Samoa, ala mai, se o tātou tāpo i atu i le atua nei Taeao. A muia le tangata e le savali le whiriwhiringa e a mio le anga. Le tu fo i oi le ala o e anga sala. Le no fo i oi no fo o e tawemu. Aina unau o i le tula fono le li. E mafau fo i e lana tula fono i le ao a toa ma le po. O le talo mo le nganga pa ia. Si tātou ifo mo te talo i le atua. Nganga pa ia e lo mātou fesoa ni siri lea. O lawa fio lava o le atua le lofa, ma le lofa muti vale i malava. O lo lofa le atua, leo e momoli mai ai le soifua ma le ola o lau whanau, a meisio loa tunu Samoa, i le nei aso fau. Leo wala fai mai le nei Taeao le manuia, ina we faso ina mai no mātou wola i mala ma whainga tāo le pōngi sā. O leo mātou o atu ai o luma, se whafoi le mātou taulanga o le whawhitai, e sula ni ailo wanga le lei malo lofa. Ai o mātou langona ina le atua lo mātou le ato a toa whale nganga. O le mātou te wala wai la o fio, se awa neifo le mana o lo nganga pa ia, tautou lua mo mātou tangata. Papitu saina i mātou, taito tasi. I mātou whai ai nei tāpo inga. I le awa malmi ngā o te tau ai. Ma wai se vi inga o lawa fio ala lo mātou whatawa. O lo Yesu o mātou wole ma te talo atu nei lava. Āmeni. O le whaitawina o awhianga pa ia le atua. Tusi whiriwhiria mo tātou ina nei Taeao, tu sai me le whasinonga tusi whaitawaso. La mo mai le whenga inga fau. Timoteo mo mua, inona matau po ono. Whaitawina le whau po sifuru matasi, se e whangata mai le whau po lua sifuru matasi. Timoteo mo mua, inona matau po ono. Alona whau po sifuru matasi, se e whangata mai le whau po lua sifuru matasi. Ai o te whaitawina, te whaiu pa sifuru maltasi, ma sifuru male lua. Na si leo le whaitau, le whaiu pa sifuru male fitu. Se whangata mai le whaiu pa lua sifuru maltasi. Whafonga ia, ia whio pa ia alo tātu watua. A oe, le tangata o le atu ai, i esolo ese ia mea. I e tau sisiatu lea mi tonu, ma le ami o tua, ma le fatu o tua, ma le alofa, ma le on sai, ma le anga malu. I e tau le lei la le fatu o tua, tango atu ia le ola whavavau, le wala awina ai fo i oe. Ma ue e tau tino atu, i le tau tinonga le lei i luma o moni mau e tō tele. I e matua whai atu, i e mau oa ni nei o langa. Au ni wha mau lunga i la tau. Au fōli wha moe moe li o loa, e wha le tū mau. Au le tua soi fua, lo fōa i tele mai i a te tātou, mea umalawa, e wha fia ai. I la tau wanga le lei atu. I ta mau a inga ina i ngā ruenga le lei. I a mata alofa. I la tau watu fua la tau mea. Ma i e wha pea, na latu te ua loa mo i latu lava. O le whaavai lei mo aso atali. Ni e latu whetango fiatu i lola moni lava. Timoteo e, e tausi le mea na tunatu i a te oe. I alo ese i upuleanga ma le lea o ngā. Ma whinaunga i mea ua ingope pelo ai o le iloa. O isi o e na tau fiai, ua se ai la tau le fatu o tua. I a te oe le alofa tu noa. Whamani mai le tua o tātou whaitau. Whaalongo i ana whionga pa ia. Me i a te ia pēro na vi inga. Nei se i o le whavavau lava. Ameni.
O le launga le suafa mamalu o le atua le te maa, le alo, ma le anganga sa. Ameni. O la maua le matua le launga le tusa Faitawina, mai le whenga inga fau. Timoteo mua lona mta upo e ono. Whiwhanga ina se vaenga le whaupo e lua se fulu. E whai matatu matua tātou te mawhau whau iai le nei Taeao. E whapero le Faitawina. Timoteo e tau sine mea na tui nātu ia te oe. Timoteo e tau sine mea na tui nātu ia te oe. O le manatu au tū o langa whaso. O langa whaso. Discipleship. Manatu o te le au talaina le lave o le o langa whaso. Wa o le nai te whaatinoina. Ilo soifua au auna ma leo langa lue Samoa ai. Lau tau tua matavela lea. Lo e whaatino i le aso ma le aso. O le olanga whaso, e manu iai siau a inga, nuu, lau atu nuu, ma lau e kalesia. Le olanga lea, e toi whautua atu ai Paulo, i lona te li whale nganga o Timoteo. A whenga e o ia ma le taitaina o le kalesia i Efeso. Timoteo e tau sile mea na tui nātu ia te oe. E se le mānei o le ngangana, lo whaanga ine Paulo. E tau sile mea na teu i nātu ia te oe. O le ngangana whaateu ngā tupe. A tu se whaapunga whaingo fie. E tau sile o langa whaasou. Lea na deposit atu i lau account. O lona winga. Ia fua tele mai lo o langa whaso. Taeao le teime matua ma sele ai. Lo langa whaso lea wa umar toina e Paulo. I le loto ma lea nganga o Timoteo e ola ma savali ai. Sa whautua atu foi Paulo. I le leanga le oa whale lalo langi. Wa vea maanga sala li tangata. Ma whanu atu ai le malai. Ai mai se, i la tewo tala ina hawa onga se sei. Ma upu wha mau le lunga o sona lafo. O le mau ai se nofo whealo whani o tangata. O la Paulo, Timoteo, i eselo ese ia mea. Wa oil tangata o le tua. Ai tuli mata ilo wha moi moi. Na wha ngai nai oe le tua. A manuia tupu maola le ngaruenga. O fua nā leo langa wha so. Ia fua tele mai. O leo langa wha so. O leo langa wha sata roina. E wha fiti eri tangata ia te ia lava. Ma la fwa ilo na o langa tuai. E tō tele na fia muli a Yesu. Ai le ma whainu whaafiti. I tūna naunga ma fia fianga o leo langa. Tuai wa maasani ai. Lea na whetela ia Yesu. E whao whiofingo fia ai le kamela. I le pua le au. Nai lo le tangata wa whainga tā. O na la fwa ilo na o langa tuai. To mumu lole au so. Po ai ma whai ona whaoraina. Ai tali Yesu. E le ma whai e tangata. Ai ma whai e le atua. Walo langa whaso. E whalango lango i le lofa whai wāwenga o le atua. Le sa tauro. O le au tū lea o le o langa whaso. Au le mea lele i male malama i ai ulo i so o Yesu. Fetela i ai Yesu. O te alu sa tau reo ti ai. Ai musu pe te alu. O whapea tu reo Yesu. Alu i o tua satani.
Ele imala malama Peteru. O le sa tauro, o le mamalu leo o le olanga faso. O le olanga fasata roina. I lunga le maunga lea na li wai Yesu. Matalta no ai. Ma mose ma elia. Ai fa mai Peteru. Tatou fauni fale apitanga se tolu. O le tasi mo mose. O le tasi mo Elia. Ma le tasi mo Yesu. Sa fa pera Peteru. O le mamalu leo Yesu. Ai o fata ia. Il fa peatu o Yesu. Tatou fo i le lo. Le lo i fea. Le lo i le sataru. Na wane fo ia kopo mai ane. E fia no fo le tasi le tuta mtau. A o lesi le tuta o ngavale o Yesu. Pe a fia ai. I lona mamalu. E fasile o tia Yesu. Pe ma whaino la feinu leipu le ainu wai. Ai sauritali. Ioi. Mate ma whaia. A le mea la e maali ai. Leo fatsa taurina Yesu fatasi mpangta e to lua. O le tasi lona i tuta mtau. O le tasi lona i tuta wanga vali. Sa manatu lava ia kopo ma Ioane. E ma malu i au tafo Yesu. A o lewa pale mai ai. Pango sa ta lea na fasa tauro fatasi ma Yesu. O le tau lau. O le wha moe moe ia kopo ma Ioane. Leanga sa whawhau i lungo. O manatu. Wha maua lunga ma langona whasau sili. O leo langa whaso. E atangi ai le loto o maa. E whaatino ai le au nanga. E tele au wala ma whaatinonga. E atangi ai le o langa whaso. Thea ngai ma le ola au no le tangata. O le tusi atu la paulo. O le tusi le whamalo si au. Whalu tutele. Ma le whamanatu moti moteo. Lona atari whale nganga. Ie tausi le mea na tui natu ia te oe. Ie tu maumu whalango lango i le tua. A wale whatinonga lo wala wina. E te manu malo ai. I le taua whale nganga. A wale atua malona malo. Ie tau sisi le ami o tonu. Ma le ami o tua. Le whatu o tua ma le lofa. Le on sai ma le anga malu. O lo tātou wala wina e whai masoo. O le wala aua Yesu. Ie tātou whioti whatasi maia. O le mea le iloa le au so. O le mamalu whaso. Le tu nātu o lo na ola mua Yesu. Samoa. O le whamanatu lea le tala lei mo e mau. Mai tātou uma. Tātou whamaoni. Ilo tātou wala wina. I le whaingo fie, le whenga ieo tangata ma leo langa, whaso. A hei uli manuia i le whaolaina. I le ola e whawawang. A whai foi, lo e maa whatia, ono le whatinonga o lautau tua whaso. A muia oe. A walo te sila whonga alofa o lea tua. O lei se me lilo i lana sila whanga. O le to foi, na te tāpina ina whamanianga, mo oe malo wai. Wa o le tua lava ia, o le tua puna vai o whamanianga. O lo ia whaso soa mai foi, manuia mo le tangata, ma lana au nanga. Ai leo le nau i le oa whalalalangi, o le whapo ngai lea, o mea leanga uma. O le upumoni, o sa mo le atu nutofi. O whiwhiri a fōi le atua on tangata. E a vea maso o Yesu. O lea tau wai o nā tangia i o tātou o langa whaso. E ma malu o fōring pa ia o le atua. E ala i tātou wa mionga whaalia. O upu mu whamtalanga. Tātou te lafu. I aua nei whamanu o li ai. Lota ma whina ngāno nis tangata.
Tātou sāwa vali i alo le li. Alo le amir tonu. Wa foringa vai e nao le o langa faso. E peo na fina ngalo iai le atua mo i tātou. Pei tā i Samoa ai. E foi le o langa faso o satani. Le o mulmu tā iai nisi. I rata ui o fie ola le pongi sā. O ne mo muso la fwai o latu mo langa tuwai o maasani ai. Ioe, o le sa tauro, o le autu lea, o le o langa faso. Lea na maliwai ke riso, wale wha mangaluino o tātou wanga sala. Peta, ele i mala malama i ai ulo i so o Yesu. I ula walase le i mala malama le au so. Male toi lalo i toi taimi o Yesu. Aina toi whaale le ia uma. I le manu malo ai o Yesu. Ma le oti, ma le tunga mau. Haulo tātou manu malo. Whatasi le vale maia. I le ole, whawawau. Pea whai. Tātou ti sala mō whamaoni. Ma tunga watu ia te ia i le whātua tua. Samoa ai. Ia tausi le mea na tui atu ia te oi. Ia manu ia tele tā penanga. Fontanga le kalesia. Whamuni e foi le tua. Sauniga whe ngai mo le iasa. Whamuni atu le tua le whainga maloa Samoa mo tangata. Ai ola le pensione. Ono Yesu. Amen. Tatu vi atu le tua le pese se lau lima sifuru ma le fetu. Se lau lima sifuru fetu le pese tātou te pese ai.
O tātou tālo sanga, o le tālo le whaafitai, whātoe senga, mo tu nātu o tātou monao I le tua. So tātou ifo mo te tālo I le tua. Le tua tolu tasi pai ai, ta maa, le alo, male nganga sa. O lawa fio, o le au le mana, male malosi. O le viinga, male mamalu. O le pule au I mea umalawa. E tu maulo fa maoni. Wa o lawa fio o le tua alofa. O lo alofa lea, wa la fai manui ai lo watinu. Ina nei Taeao fou. Umawai atu le pongi sa le po. Sa mātou maroro ai. Au leo e whangu I mātou. I lo alofa fa maoni. O mātou maua le ola ma le malosi whawhauina. Mai la ua fio. E tā pena ai o mātou loto manganga. Mo la ua fio nei asa sāpa ia. Whawhitai le tua. I lo wanga le lei. Wa mātou te tau tonu. Lo manuia I mātou uma. Mai lava I maungu te tele. Se yo I maunga iti. Whawhitai. Ono o whiong pa ia. O whai le masulu I o mātou vai. Ma le mala malama I o mātou wala. O lo whaasino. Whaatonu. Ma au I mātou. Iala tonu. O lau o fio. Whawhitai mo lo wanganga pa ia. O lo whasosani mai. Mo tauto reina o mātou tangata I temi uma. O lo mātou wola. Ai meise lava. I temi o mawhitianga ma whainga tā. E siri le mātou whawhitai. Ono lo walo o Jesu Keriso. O le na ofina mai lona soifua pa ia. Ma le ato toa. Ne I whaola ina o mātou tangata anga sala. O lona maliu Il sa tauro ma lona tautu manu malo mai. Leoti ma le tunga mau. O mau ailo mātou ava noa. I lo malo e whawavau. Pe a whai mātou te talia o ia. I le loto mau lalo. Le sala mō ma le whātua tua whamauni. I tuma watu I la ua fio le viinga. Le whamanu. Le whawhitai nei. Se I o le whawavau. Whawavau lava. Le tua mea tonu e. E tonu mea malava I la ua fio. O a o la ua fio. O le whamisino tonu. O mātou watu I o luma. Ma le nganga mau o lalo. Mātou te whātou ese. Mi tau tino. Lo mātou whātou wā. Ma le ato o toa I o luma. Wanga salalo watu nei. I le wāwhenga iai ma la ua fio. O mātou le whamaoni. I tūte matofi o e wālau ina ai. I mātou e ngārulu e ai. Whātumutumu lima. Whāpaole le whātino ina lo mātou wola au auna. Mo la ua fio ma lou fina ngalo. O e fo ina mea tau mo lo mātou wola. I so sei tū. O mātou tali atu. I le whāti ngā. Ma le loto le whamali ina. O mātou tū maanga whaalia. Wā whaina ai le ola. Tau mo whai o nisi mo la ua fio. I alofa ta mā. Whamangalo mai. Ia te I mātou. Le tele o mātou se. Maanga sala. Ua loa na I sila fia. Wā o la ua fio. E te sila fia me umalama. Mātou te talo. Ma ai o atu I a vea le maliu o Jesu. I lona toto na whamalingina. Ni ma mama mangalo ai. I mātou lau whanau. Ao mai pea. Na ua fionga. Ne I o mātou langona ina. Le sala mō whamaoni. Ma I whaia ni loto fau. Tonu. Ia I mātou. I whātu mawina I pea. I māwhutanga. Māwala lata. Ma la ua fio I aso malawa. Olo mātou wola. Le tua alo whai. La ua fio le whapongai. O manuia o malawa. La ua fio. Mali ai o mātou mana o I mea le uma. Sila alo whamaia. I le I whonga lau whanau le nei Taeao. Whamanuia la ua fio ia Samoa. Whamanuia I taitai o le atunu. O nu o I tu malo. Ia inga taitasi. Ai meise lau I kalesia. Ia iai luanga de lei. Fwai le poto ma le ata mai. Le malosi o le tino. Ma le maa fau. Ia whaasili le nganga. Whaatino ai tiu te masani. Whi au mga luenga o le nei vai aso.
o savalia. Ina i wai ma le manuia ni mea umalava. Whamanuia ina i whanau i lātou usua Taeao umai ia onga mga luenga ma le toe foi mai. Ia puipuia ma le loina la ua fio lātou wola na veai i lātou mai whawhitauli whenga iai o le nei o langa. Oi foi fia maua si fio soani. Ia apatu o awanga le leima au la veai. I la veina ia te i lātou mai mawhitianga whanga tia ai. O eo wha tautau mia o na o mai o le tino. I iai la wha maro longa. O lātou foi o maua i wha no noanga o na mawhitanga mawhana mo motisia o na leoti. Wha mawhana la ua fio i lātou loto mawhitia. Le lalo langi vesi, popo ngā tia o na o tau ma whiwai veinga. Le tuai, i eilo file mu ia i lātou. Ma ia filo sone atu lo wanganga, ia i lātou o mawhitia o na le pule sa wānisi. Mātu te talo le tuai. I le sauni atu o lau i kale sia i lana whonutanga. Peo na maasani ia i tau sanga te tasi. Ia alofa mataitai saunga le mu, le wha moe moe o lau i kale sia. I nei aso ma sauni atu o lau whanau i tāpo inga a mesi foi. Wau auna o la folofoloina lau o fion paia. Tāpi nei nei mātou whaalea nganga. Ia, te uloto i o mātou manatu mā nganga au o fionga paia. O nisi o mātou talo, whatesia i martele, o te talo le oi o mātou loto, o mātou ofo i nātu i lumo o lau o fio. Ia whaia pēr iai no lawa finangalo, ai au lawa lo mātou manao. O mātou te talo lea, e lātou le soaf manu i Jesu Keriso, o mātou li i ma le whaola i tō tasi. Al manuia ma le file mua la ua fio, le atua le tamaa, le lofa sisi le ese o Jesu Keriso lo mātua li i ma le whaola. I ma le mawhitanga whai pēr ma lo lava nganga pa ia. Ia tu maumai le lungo Samoa mon tangata, ma le lalolangi atoa. Le ise i o le whaavavau lava. Amen.